will bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy, bless His holy name, His holy name. He has done great things. He has done great things. He has done great things. Bless His holy, bless His holy name, His holy name. Ia viia le Atua ai lou agaga viia lo ia lona suafa na suafa paia na suafa paia Ma ia whaia mea matauti. Hallelujah. Ia whaia mea matautia. Na ia whaia mea matautia. Ia lo, ia lona su, lona suafa paia, suafa paia. Ia lava oe Tama i lenei taeao ma lenei ituaso. Maualugaina lava lou viiga, matua faamaualugaina. Aua e silisili lau fio, Tama oe mai le amataga, o le soe o atu i le faavavau. Lea foi ua toe fagua i matou e alafa'i ma alausu i lenei taeao. Ia viia lava lou suafa. Ia matua faaneeneina lau fio, aua e silisili lava oe, le Atua o le ou mea uma lava. Tai ola, tai malosi, tai lau faamalologa. Ia alofa mai Tama i le faasoaina o lau upu i lenei taeao. Ia agalelei mai. Uluulu ma tafolau i o matou loto. Aai foi o loto ma finagalo o ou tagata. Oo atu i ai lau faamanuiaga. O la matou tatalo lea ma le valaau. Alofa mai tatou ma lau afio. Foi le viiga ia te oe ona o Iesu. Amene ma amene. Praise the Lord. Ia, ia le Alii. Faamanuina le suafa tama lenei taeao. Faatalofa atu ma toe ofo alofa atu foi ia i lou paia ma lou mamalu. Ae le gata foi lea, ia o le alafai mai ma le usuai mai i lenei taeao fou. Ia, viia le Atua, viia Tama. Praise God. Manaia ia le tusi a le lomatua lea o ia tama lea o Samuelu. Ah, na i ai upu a le lomatua lea o ai? Lomatua lea o Hana. Praise God. O le vii. O le vii a le lomatua o Hana. Yeah, praise God. Ah. Praise the Lord. Hallelujah. Ai atu le tatou tusi. O le tusi na ia, muamua Samuelu mataupu e 2. Amen. Muamua Samuelu mataupu e 2. Ia, e la tau faitau. O le vii a Hana i le Atua. O le vii a Hana i le Atua. Ah, e manaia. Mai le vii a Hana fuaiupu muamua. Ua tatalo foi Hana ua faapea, Ua olioli lava lou loto i le Alii, Ua faamaualugaina lou nifo e le Alii. Ua ou mautali ai e ita mai, auā ou te fiafia i le olataga mai ia te oe. Amene. Ia viia le Alii. Amen. O le taeao o le viiga. O le taeao o le faaneetaga. O le taeao o le faamanu. O talotaloga. Amene. Praise God. Ia, taeao foi tatou te lagona, taufai lagona ai le loto faafetai ae ia Tama. O loo mea silisili ma le matalasi. O mea matagofie, ua na faia mo i tatou. Amene. Manatua foi le tala ia Hana e le faigofie. O se tala e malamalama ma manino ia sa pa i le finagalo o le Alii. Na le fanau le loomatua ona o le finagalo o Tama. Faamanuiaina loa la ia lea o le loomatua. A, ia. E ala i ai tatou faitauga i le taeao lenei. O le vii a Hana i le Atua. O le vivii ae o le loto. Manaia o le fai e le Atua o se mea fou. Manaia o le fai e Tama o se mea matagofie, o se mea na momoo i ai lou loto. O le isi mea manaia le i ai, o le tali mai o Tama i lou manaoga. Amen. O le faafeiloai e Tama o le manaoga i lou loto. E le tatau la ona uma a i tagata e ole. Ona maua lea, ae le toe fia foi e faafoi le viiga. Amen. Praise God. E fiafia e ole, ona ia maua lea, ae e le toe foi. Amen. O le tala i lepela e toa-10. O le molimau o le tusi a Fai Evangelia ma tusi a Mataio. A fai mai ona toe foi lea o le toatasi. Tusa pe le i toe foi le toaiva. Ae na toe foi le toatasi. Se i momoli le loto faafetai i le Alii. Faapena lagona o lenei taeao i le alafai mai ma le ala usu mai. A o ananafi ae i le aoga, toe ulufale i malama, oi, i fale aoga ma nai fanau. Ia o faafetai atu lou loto ia Tama. A nofonofo ai i luga o le laulau i le ofisa. Fai atu Tama, faafetai tele ai i lou filemu. E le laitiiti le vevesi. E le laitiiti le tele o le mau mea a o fetuleni mai ma fotuai mai, faasagasaga mai i le savaliga, aemaise foi o le alafai ai feiloai, faafeiloai le kuatalua. Amen. Ae ese le manaia, faamaualalo ifo o lota loto mo ta fai atu, Tama, faafetai tele i lou filemu. O Ieova Saloma oe, o le Atua oe o le filemu. Faafetai i lou filemu, faafilemuina ai le tagata. Amene. Viia le Alii. Ia momoli atu le faafetai i le Alii. Pei la ona i ai upu a le loomatua lea i lenei taeao. Amen. Amen. Pei ona i ai upu a le loomatua o Hana. Fai mai, mai upu o lana vii. Ua tatalo foi Hana o faapea, ua olioli lava lou loto i le Alii. Ua faamaualugaina lou nifo i le Alii. Amene. Amen. Ua siitia e le Alii. Ua tuu e le Atua i se tulaga matila. Ua tuu e Tama, amene, i se tulaga faamalieina ai lona loto. Amen. Ea, ua faamalieina lou loto. Ua i ai ni mea ua faamalieina ai lou loto e le Alii. Amene. Ua i ai ni mea ua faamalieina ai e Tama lou finagalo. Tele. Matuā tele. Matuā tele. My heart rejoices in the Lord. In the Lord, my horn is lifted high. My mouth boasts over my enemies, for I delight in your deliverance. Amen. Tatou te ola pea i lenei olaga. Tatou te ola ma outou soifua. E le mavae faamanuiaga. E le mavae. E i taimi ke vaai atu pei e makuku le mea. A, pei ke vaai atu pei e, ua normal la le umi e te le maua se fiafia, e se isi mea e faaopoopo mai. Amene. Praise God. Ae te iloa, e leai. Faatali pea i le taimi matagofie a le Alii. Faatali pea i le taimi aulelei ma le taimi logo lelei. O le taimi e oo mai ai le faasoa. O le taimi e oo mai ai le Alii, e ese le manaia ae sau tama i lona taimi. Auā na te silafia, auā na te vaevaetonuina loto, na te silafia loto, na te suesueina loto. E malamalama foi o ia, ma e silafia e le Alii o tatou manaoga o mea i totonu o tatou aiga. Amene. Pei foi la o le teine lea o Hana. Amen. Tele se manaoga nai lona loto. Faafeiloai e le Alii. I think o le mafaufau o Hana ua le manatu mai le Alii. Pei foi o lou manatu lenei taeao. Amene. E i lou lagona na i ai lenei taeao. Ia, aemaise lava se manaoga o vaavaai atu ia Tama e tuai ona tali mai. Hold on to Jesus. Amene. Tumau ai i le Alii. Tumau pea, uu pea, taofi pea. Ma ia faalatalata pea lou loto. Aua ne i, aua ne i avea le sau o lea kala, le sau o lea mea. A, le fotuai mai o ia faamatalaga ma ia upu o tala e fai mai ma mea e, mea foi lea taua le tapuni o lou afeafe. Ae aua e te faatagaina ni leo ese mai. Silasila i ai. Na tapuni e Hana lona faitotoa mai tagata, ae alu e saili i le Alii lona manaoga. Oo foi la le taimi ina ua faamanuia mai le Alii i lona manaoga, lea i ai lana vii lea. O le manaoga o le taeao lenei, ia maua le loto vivii. Amen. Upu o le pese lea sa tātā atu i le amataga o lenei polokalame. I will bless the Lord with all my soul, and all that is within me, o mea mananaia, o mea matagofie, o mea aulelei o ia te au, ia foi atu ai ia Tama lona viiga. Mai Hana, ua olioli lava lou loto i le Alii, ua na faamaualugaina lou nifo. Ua siitia e le Atua Hana, ua foai Samuelu, o le ositaulaga sili ia Isaraelu, o le ositaulaga na faailoa i ai le Alii, o le ositaulaga na ia iloa le Atua mai lona tama meamea ma lona tama itiiti, o le ositaulaga, amene, na tumatila ai Isaraelu, ma o le ositaulaga na ia faauu le uluai tupu o Isaraelu, ma augatupulaga po o augatupu o Isaraelu. O le ositaulaga sa nofo i Sailo i le mea o lo o i ai ositaulaga, o lo o faailoa ai le paia ma le matautia o le Atua e auauai mai mo le nuu o Isaraelu. O ai la se isi o le a le fia pese? A mai oe lenei taeao, o a ni mea matagofie ua fai e le Alii? Ai se mea e te le fia pese ai? Pese, alaga, lagi. Amene. Faamaualugaina le viiga o le Alii. O le faki lea po o le lagi lea a le fafine o Hana, teine o Hana. Vivii ae lou loto ia Ieova. Auā ua ia faamaualugaina lou nifo. Tatou olaga toilalo. Tatou olaga maualalo. Tatou tagata maualalalo. Ae faaeaina e le Atua. E le faaea e se tagata. Faaea i le malosi o le Alii. O lona aao tamatau. Fai mai Tavita, o lau laau ma lou tootoo e faamafanafanaina ai au. Amen. Viia le Alii. Talofa atu i le uso ia Philip Lisala. Viia le Alii. O lea tau te i le tusi a muamua Samuelu mataupu e 2. Ah, ese le magaia. Ese ma le matagofie o nā upu. O le vii Hana. Manaia tatou. Ae lagona e tatou le loto vivii. Oi. Faatalofa atu i le auauna a le Alii, Susuga ia Fiu, Faauma Ualesi. Faatalofa atu foi i le Susuga ia Fiu, ia Fiu Malosi, Alaiula Ioasa, Ia, amen. Tavita Manu, faatalofa atu, viia le Alii, ia ma i latou foi o mafai ona faatasi mai le tatou polokalame i lenei, i lenei ituaso. Ia viia le Alii, praise God. Faatalofa atu, faatalofa foi ia Saisola Johnson Figa, sorry. Aka i ese le tele o igoa aga pages a. Ia, viia Tamā. Oe nā le tinā, alaga i le Alii. O le ata o le tinā, o le ata o le Ekalesia a le Atua. O a ni mea lelei ua faia e le Alii? O a ni mea matagofie ua faia e Tamā? Faatalofa Grace Seigafo, faafetai mafuta mai. Vivii lou loto i le Atua. Ua faamaualugaina Ieova. E le o faatalofa foi le susuga i le auauna a le Alii, susuga faifeau, Samuelu Tavao, alofa atu Pastor. Vivii lou loto i le Alii i mea ua na faia. Luma Lee, faatalofa atu sis, agalelei le Alii manuia faiva o lenei aso. Vivii le loto. E le i faia le mea manaia i le aiga o, o, o Hana. A, ona nofonofo ai lea. O lau upu lea, o lau tala lea, e faailoa pea. E faia pea. Alu i le Atua. Alu i le Alii, saili le anapogi, saili le tatalo. A oo foi ina faamanuia mai Tama i lou aiga, ma tali faafeiloai le manaoga. Koe foi pe Iohana, lagi le vii, lagi le fatu, e faafetaia ai le Atua. Amen. Praise God. Faapena lagona. E faapena le moomooga o le loto. E faapena le vaavaai foi i totonu o si ou aiga. Afai na saili ia Ieova i le anapogi ma le tatalo, toe foi mai toe fai atu, ia, o le vaavaaiga i aso ia se lua, ia po o le aso foi lea soo ai, tatou toe o atu i le anapogi. Faapea latou po o a lea anapogi, po o se isi mea. Faapea koe anapogi ma faafetai ia Tama. Amen. Toe foi mai le tama mai Niu Sila, toe foi mai tatou mai Tutuila. Ia, toe anapogi ma faafetai atu. Lagi fetaliai le viiga o le Alii. Tele a mea ua fai e tama i lou aiga. Tele foi mea ua fai e tama i o tatou aiga. E le na o se tasi se aiga. O aiga uma ua faia e le Alii. A o le isi mea manaia i ia Hana, o le faatalitali i le taimi a le Alii. E ui ina fita, e ui ina faigata le savaliga a Hana, na ia faatali ai le taimi a le Atua. Amene. E le mea ngai lalo ifo. Ua ou mautali ai e ita mai. A e le o e le o lou uso a tagata. Amene. E le o lou uso a tagata lea e, e te iloa pei e, e a foi, e faifai mai ia te oe pe ita mai ia te oe. O le ita mai ia te oe i aso uma, o le alii o le lalolagi. O le tiapolo ia ma ana alo. Faatalofa atu ia Taualai, ia Pati Tavita, ia alofa tele atu ia le Alii. O le o lo o leaga, o Satani, aua e te manatu o le upu lea e faasaga ia Penina ma lana fanau. Amene. E faasaga i le alii o lenei lalolagi. So se mea e te tu ai le mamalu o le Alii. Amen. Ua tatou masani, ae tu i le mamalu o le Alii. Ia e seasea faifai ni tagata. A o le alii o le lalolagi, e taumafai ina ia faaosofia le isi tagata. E taumafai e suesue auala mai, e toe oppose mai tatou i mea o lo o tatou vivii ai ma alalaga i le aua la ne i manatu le tala a Hana. Amene. Ou te mautali ai e o ita mai. Satani, e leai sou avanoa i le suafa o Iesu Keriso. Faamaina, faatoilaloina, faaleaogaina le pule a Satani i le suafa o Iesu. Ai manaia o tala a Hana. Ua ou mautali ai i e ita mai. Auā ou te fiafia i le olataga mai iā Ieova. E le se olataga mai se tagata. Amene. Viia le Alii. O le taeao o le viiga. O le taeao, amene, o le molitū ae o lou loto i le Alii. Ala uso foi au i lenei taeao. Ua i ese o le a le fia pese, Pese ma alaga i le mamalu. Pese ma alaga i le silisili ese. Pese ma alaga i lona matautia. Pese ma alaga i le matagofie o Ieova. Ua na faia mea silisili. E le se i maua se tupe i lou lima. E le se i taliu mai le fanau ua faamanuiaina mea ua latou faia. E le se iloga ua vaai atu i le matagofie, a o aso uma i le alausu i le taeao. Alagaina pea le viiga o Ieova. Alagaina pea lona malo, lona manumalo ai ai. Auā ana le seanoa lava ia. Amen. Tatou te le penei. Ia faatalofa atu i susuga i le fai evangelia, Isaac Murphy, ia viia le Alii. Faafetai le Alii. Manaia upu o lenei taeao. O le vii po o le lagi a le loomatua o ai? A le loomatua o Hana i le Atua. Ua faamalieina, ua faamalieina e le Alii lona galala. Ua utupupuina le gaogaoi'i o lona loto. Ua faamanuiaina e Ieova lona loto. Amen. Viia le Atua. Manaia lenei taeao. Tatou olioli ma saga fiafia. Tatou alalaga ma vivii ia Ieova. A aso uma o le ola, tatou te pese i lona matagofie. Tatou te pese i lona matautia ma lona silisili ese. Faia Ieova mea silisili i le aiga o Ana. Manaia se pese foi ngale a. Ou te pese i le matagofie. Ou te pese i le matagofie. Manaia se pese na. Viia le Alii. Oh, hallelujah. Praise God. Praise the Lord. Manaia le. Oh, ou te pese i le matautia, i le matautia, i aso uma la, o lo'u olaga e matautia i oe e ofoofogia ia. Ou te pese i le matautia, le matautia, i aso uma la, lo'u olaga e matautia i oe e ofoofogia o ia. Ou sau mai le vanu i le mea sa noti ai a'u le pogisa e a'e a'e atu i le mauga o i ai le viiga Aleluia o la'u pese lea i aso uma lava matala o noanoataga e matautia i oe e ofoofogia ia. Ou te pese i le matautia, le matautia i aso uma la o lo'u olaga e matautia i oe e ofoofogia o ia. Manaia upu o le pese a. Ou te pese i le matautia. Ou te pese i le ofoofogia. Amene. I aso uma lava o le olaga. Ou sau mai le vanu, a faatalofa atu ia Masina ma Alo Asiata, viia le Alii. Na ou sau mai le vanu, i le mea sa noatia ai au i faigata. Uiga la lea o le tala a Hana, a faamaualugaina lou nifo ou te mautali ai le o ita mai. Satani, o Satani e ita mai. Aveese o tatou lagona, o tatou aiga, o tatou uso, o i latou o e masani ona e vaai e faifai mai i le suafa o Iesu. Faaleaogaina ai le pule a Satani, o faaaogaina ai lagona o tagata e afua ai ona tatou feeseeseai. Amene. Viia le Alii. A ua vivii le loto o Hana, ua faamaualugaina e Ieova lona nifo. Viia le Alii. Se tinā tatalo. O le sigamea. O le tagata tatalo. O le tagata ua masani ma fita. O le tagata ua masani ma tiga. O le tagata ua masani ma mea fita o lenei olaga. Tagata tatalo. Amene. O aga a Hana e tatalo. Faamanuia tamā, faafeiloai e tamā lona manaoga. Ia, ne pei ona tatou i ai i lenei taeao ma lenei ituaso. Alaga le viiga. Omai tatou alalaga faatasi ia Ieova. Ni lalolagi uma e pei o upu e fai Salamo o Tavita. Ia outou vivii atu ia Ieova. A, mea uma lava foi e leai se e fai manava. Ia alalaga atu ia Ieova. Ma faamanu atu i le papa o lo tatou olataga. Ia lenei taeao ma lenei ituaso. Tapena fiafia. Tapena lou loto. Tapena o tatou loto. Tapena o tatou tagata. Vaavaai atu ia Ieova ma lona silisili ese. Ia faamanuina le suafa o le Alii. Ia faaneeneeina Tama. Lagi le fatu. Lagi le vii. Aua ne i mavae. Aua ne i utuvā le viiga o Ieova i lou fofoga ma o tatou gutu. Ia viia Tama i lea taimi ma lea taimi, ma ituaso uma o le tatou nei ola. Pei ona fai atu, toe foi le lepela e toatasi, se i alagaina ma faamanusina le silisili ese o le Alii, ma se i alagaina le manumalo o Ieova. Amen. Ona o mea ua ia faia. Viia Tama. Aleluia. Praise God. Ia foi le Atua lona viiga i lenei taeao. Ona o lana upu, tatou faalogologo ma faitau ai i lenei ituaso. Tama, matou faafetai. I vii le loto hana ia te oe. Faapena lou aoao mai o matou tagata. Matou i ai difficult times, matou i ai taimi faigata o la matou savaliga. I o matou manatua tapa tulia le tata i lou finagalo alofa ma lou agalelei. Talo Tama, faafetai lau upu, aoao, aoai, faatonu e faapotoina i matou i le amiotonu a laua. Savalivali ai pea ma le loto faafetai ia te oe. Ona o mea matagofie ma le silisili ese. Ua lagiina lenei vii, ua alagaina mai le loto hana lana viiga. Faapena le naunautaiga o matou loto ma lau Ekalesia ma ou tagata paia, ma le aiga uma o le Faatuatua. Ia lagiina mai o matou loto se fati fou ma se pese fou, e viia ai lau afio i aso uma o lo matou ola, ona o au faamanuiaga, ona o mea lelei ua e faia. Ia agalelei i lenei aso i lou aiga, i ulufafo ma le ulufale. Pai atu, pai ane, pai ifo faamolemole. Le Ao o le Malo, le Maasiofo, Sui Ao, le Gataileo, Palemia ma le Siiga Gasegase, pai atu lau faamalolo. Fagia le Sui Palemia e le gata foi i lea. Kapeneta ma le Palemene o Samoa. Alofagia Samoa atoa sausau le ea, le sami, le laueleele, le vaanimonimo o lenei atunuu i le mana o lou toto. Siitia atu auauna faafalelemalu, faafaletuluia i so o se tafa o Samoa nei ma le kelope. Agalelei au tama fanau, uunaia ma latou talaia lou finagalo alofa i le lalolagi. Ia viia lou suafa. Matou tatalo lea ma valaau. Alofagia falepuipui ma falemai, fale aoaoga, nofoaga lautele o Samoa. Ia sausauina i le mana o lou toto, ma ia matuā malutia i ou aao agalelei. Ia mapuna ae ma ia alaga ae lou viiga i so o se tafa o Samoa. Ae aua le faatalatalanoa e le o toe mamao se taimi i lo matou Atua. Ua oo mai aso faigata. Agalelei lau afio le uso ia Auaono Faifeau, Mike ma le polokalame Global Kingdom, ia pai atu lau afio. Tootoo foi tapena, ia mana mai le lagi lau upu, aua ne i faia manatu o le tagata. Nati ia, ae ia viia tau o lou suafa e faavavau, faavavau lava. Alofa mai fesoasoani mai lenei aso Tama, fuafuaga ma lavasiga. Ia viia, faamagalo au le tagata agasala. Faamagalo i matou e ua sese ma vaivaia. Valaau lau faamalologa ia mama'i i le suafa o Iesu matou te faatagaina, matou te valaau i ai e malolo ai le ma'i i le suafa o Iesu Keriso. Feiloai se manaoga i aiga taitasi. Faamanuia i matou uma i lenei taeao. Ia viia oe Tama. Faamagalo au le tagata agasala ona o lou suafa Iesu. Amene ma amene. Praise God. Ia, viia le Alii. Faafetai lou faatasi mai, faafetai lou auai mai i lenei taeao. Ia, tapena fiafia, feau ma galuega, tiute ma faiva alofilima o lenei ituaso. Agalelei atu le Alii. Muamua, mulimuli Tama, polokalame ma fuafuaga. Mo foi sina faasoa i lenei taeao. Faamalosiau mo oe. Ia vivii lou loto iā Ieova aua ua ia faia mea silisili. Ia faamaualugaina lou nifo e mautali ai iā Satani ma ana au. Amene. Aua o le olataga ua fiafia ai le loomatua o Hana, e le mai se tagata, e le mai se tasi, e mai iā Ieova. Faamanuia tele Tama i lenei taeao, ona o le suafa o Iesu. Amene ma amene.